Tleu Tha ka si le Laiholh cun Tluang Thang ka si. Lungbun ahhin khuabawi kan i le VCP kan ti cu a ṭuan lengmang liomi ka si. Cun atu Kawlram ralkap i aana ting nak kong ah hin hika le kanmah le India ram le kan Mizoram cozah le Bahu le an i timtuahnak hi tlawmpal van than ve hna ka duh. Zahen thla ni ruk ah khan Saiha i Trazi lei i a ngan cemmi nih meeting an kan au i cuka i an chimmi cu kan unau le hi harnak an ton caah hin refugee a rak ra ding zong tampi an um lai i ṭha tein nan van conglawm hna lai. Anmah cungah harnak zong nan tuah lai lo. Cun a tlungmi paoh kha ṭha temi cazin kha ṭha tein nan tuah la. Mah cu nikhat ah voikhat lengmang kha thawng nan van kan thanhter la. An ti lungbun ah hin refugee camp inn a nganpi hall makha kha kan lawnter i ka cun nan chia hna la ti kha si. Cun an eidin zong kha ṭha tein nan zohkhenh hna la. Nan zohkhenhmi paohpaoh kha hika i Saiha lei ah hin nan van than lengmang la ti kha si. Cun kan ram ah hin mino MTP kan timi hi Mara ram ah cun mino bu ngan ngaimi an si. Anmah zong nih hin cathan an chuah cang i a ram pumpi ah hin kan u kan nau chaklei ummi hna refugee a rak ra dingmi kha ṭha tein nan van lawm hna la, nan van lak hna la, ṭha tein nan van cawm hna la. A ṭha te an cang an caah hin harnak an tuarmi kan tuarpi ve hna. Cucaah cu kan ti kho tawk a simi cu anmah ṭha te i an harnak kan bawm kho tawk a simi paoh kha bawm kha khuakip mino pawl le khuakip mipi kha sinah khan cathan kha an kan chuah i mah cucu bia an kan cahmi zong a si. Cucaah cun hika le nan rat ding hi pakhat hmanh harnak zong um lo. Cun kan cozah nih hin tu hi kan Mizoram Chief Minister zong nih hin hika le kan unau le harnak an tuar an tuarmi hi an lung zong fak in kan tuarpi ve hna. Cucaah cun a hongmi paohpaoh kha hohmanh i thlahrung hlah u. Harnak tuah nan nan nunnak nan himnak ding ah hin Mizoram cozah le a khua zong nih ṭha tein kan i zohkhenh hna la timi zong kha a chimmi si ti kha ka van chim khawh si sala halnak dang hna um ahcun. Ai atu kha India ralkap nih khan India lei rak tlimi kanmah palek pawl khi an hlathlai hna i Kawlram ralkap sinah a pek ṭhan sual lai ti kha an phan ngaimi si le cu bantuk cu um kho ding hnga thil si maw? A um la lo. Hi bantuk hi cu India cozah nih hin cun state cozah hi bianeihnak hika hin tam nganpi a ngeimi hi si le cucaah cu India cozah nih hin Mizoram cozah hngalpi lomi hin hohmanh nih a kuat la lo. Amah belte atu ram atu i harnak nan tonmi hi cu ka zong nih hin a chim thiam lomi harnak kan chimmi nak hin harnak nan tonmi hi a biapi ngaimi hi si le ka ka hin a chim thiam lomi si caah hin Mizoram cozah zong nih hin biatak tein hika kong ah hin a ṭang ve ko la. Bahu lei zong nih ralkap zong nih cuti kha ti hman ti hna sala Mizoram cozah i a duh lo si si ahcun hi cu a ti kho hlei la lo timi hi keimah ka zumnak a si. Atu i a ra dingmi kha cazin hna khumh a si tikah khan mah bantuk cazin kha CID kut hna in central ah khan direct a phan colh kho ding a si maw? Mi hna ngiatthlai khawhnak kan nunnak a him hnga maw ti kha maw an phan ciomi si tikah khan. Khakha cu a um la lo. Zehen meeting an kan au ah khan khakha kha zong kha kan chim. Atu hi anmah ca hin zeimaw harnak zei kan ti la. ṭihnung ngaimi hi thil tampi hi a um ve mi hi si caah hin mah hi ka an hon tikah an min cazin kan lakmi tete le zelomi hi hna zong hi khika lei khin Facebook hna zeimaw zeimaw hna van post mi si salam hi an ca hin a him la maw ti zong kha kan chim. Cucu ah mi hi cu a bianabia refugee hi Burma ram a buai ca he India ram ah cu bantuk bantuk cu an lut timi hi vawleicung thei ding le India ram nih khan a thei ve hau cun khaka khan phaisa tangka zong kha eidin le an an harnak bawmnak ding caah zong khan phaisa tangka zong kha a haumi si caah khan mah kha an lakmi kha si timi kha kan thei hau cun a pahnihnak ah cozah zong nih a thli tein kan timi cu hihi cu nanmah a khua neitu le nan khua i mino le zeilo palek le ralkap hi ṭha tein i hmunkhat i zeilo i a lut cakhong mi hna le bang hi cu ṭial ding si lo tiah hin an kan chimmi si. Khakha cu a luk cakhong mi hna zong kha kan ṭial i kan zeilo ahcun mah kha cozah cozah zong nih mah kha cu nan ti lo ṭha ko lai tiah an kan ti. Cun mihi cu a zei si zongah hika hong lutmi refugee a rami caah hin harnak hi cu cozah lei kap siseh, palek lei kap zong siseh, ralkap lei kap zong siseh, a ram neitu a state i cozah kan chief minister le a ṭuanpimi hna thei lo an cun anmah te cun an tuah la ti cu ka zum lo. I Hakha Thantlang kan mah Laitlang lei hi lungbung hi aa thei tuk lomi an um lai ca ti. Lungbung in zeizat nan si, ma cun zei hawi pawl dah nan hawi kho, zeidah hika hin zei sakhan pawl vei dah an um ti bantuk hi maw? Lungbun hi Mara i khua a rak tlakmi hi si le Mara khua din hi si le khuachak lei Mara tiang Mara lei i a ra i hika i khua an rak dirmi hi si le cun Lungbun ah hin Lungbun hi Pathian thawng in hawl lei hi Lai holh thiammi zong Vuangtu holh thiammi zong Kawl holh thiammi zong holh hi cu a phunphun hi kan thiam mah belte cu Kawl holh hi cu a thiammi hi kan tlawm. Lai holh le Vuangtu holh timi hi cu ngakchia te zong nih hin an thei dih. Mah cu kan khua chung zong ah hin kan fale kan nau tete a lungfim lomi kan timi zong hi Lai holh hi cu an thiam dih. Vuangtu holh Lai holh hi cu timi hi ka van chim kan chim kha ka duh. Cun lungbun ah hin lungbun ah hin palek le ralkap sakhan a um. Asinain ralkap le palek hi kanmah khuanu khuapa khuabawi tlangpi le holh lo hi anmah te hi cawlcang hi an tim hlei lo. Cucaah cun atu zong hi ka buainak a um caah hin keimah pumpak zong nih hin ralkap hi ṭha tein ka ka kawm hna i hika rak rami kanmah hi cu refugee a ṭial ding kan ti lomi paohpaoh nan ṭial la lo. Direct zong hin buhu le hi nan pu sin zong ah hin nan chim ding si lo. Chan cu mi ṭha tampi an anmah an hermi ka an ram a buai ruangah hin eidin a nei lomi tete zong hi eidin cawk ding in saiha rak a rami hi tampi an um caah hin hi bantuk zong hin nan ṭial lai lo ka ti. Cucaah cun anmah zong nih ah mah hi cu nanmah nan timi paohpaoh kan tuah la ti hi an kan ti. Cucaah cun nihin zong hi NGO le khuatlang nupa deuh le palek le ralkap zong hi meeting ka kanmah khuachung ca hin i zohkhenhnak ca hin lungrual te hika thil kan ti khawh nakhnga mah kha meeting zong ka nei pi hna la ka ti i kaa timhtuah lio si ti kha ka man theihter hna. Cucaah cun hika lei rat ding ah hin zeihmanh harnak um lo. Hika hin kan phone number zong tluangram tiang khin rak kan chawn u la harnak nan ton si zongah a herhmi a herh ning popo kha NGO le Lungbun khua a mipi le khuatlang hruaitu VC khuabawi tlangpi zong nih ṭha tein kan i lawmh hna lai timi kha van chim ka duhmi kha si. Kawlram lei kanmah Chinram kakip ummi kanmah Laimi sinah saher biacah na duhmi um lai maw? Aw. He Facebook zong ah hin zan tin chiar ni tin chiar hi kan zawn an thawngpang hi hika zong hin biatak te kan ram ah atu lio ah hin hika Kawlram nan buainak cungcang he ana tingnak cungcang ah hin bia hi nan thawngpang kan thei ve lengmang mi hi si kan lung zong fak. Cucaah cun hiti DCM i hma nan lak mi hi atu nak hin ngol lo he che lak ula atu cu Pathian nih an bawm hna lai i ni ni khat cu mi cun hlawhtlinnak hi cu nan hmu ko lai timi hi ruahnak ah um. Cucaah cun ṭhangthar mino thazaang a neimi popo cu hi ti i DGM le nan bawi le kan ti ko la maw hi hna i thil an timi popo an thazaang nan pek cio hna hnga kanmah zong nih hika hin kan ti khawh tawk in thazaang kan i pek hna lai. Cun thlacamnak zong siseh he chetin Khrihfa lei zong in thla nan ca hin ve liam hmanh ah hin thla kan cam zungzal timi zong kha van chim biacah kan duhmi hna si. Cun zei si zong hi hi bantuk thil nan tuahnak kong ah hin ahohmanh thathlah lo tein hi khi nan hlawhtlin khawhnak democracy a ṭhami a felmi a dingmi nan hmuh khawhnak hnga in hi nak hin ṭang chin lengmang ko timi kha biacahnak kan mipi sinah biacahnak ka van leh duhmi si. Kan i lawm tuk. Ka lawm. Keimah zong nan zapi in Pathian nih lam in hruai hna selaw, Pathian nih umpi hna selaw, hmai in sak piak hna selaw, Pathian nih nan thil tuahmi le hiti nan thawngpang nan ram hi daihnak le remnak in Pathian nih lam in hruai hna seh, hlawhtlinnak in pe ko hna seh timi kha a donghnak ah van chim ka duhmi si. Ka lawm ngai nan zapi in lawmnak ka van chim.